belum pernah kesini juga Kita kan. jalan juga belum pernah tahu ini jalan kemana, nggak tahu arah tujuannya kemana. Iya betul. Oh, lanang sapi. Yang warna coklat itu kan? Jadi di sebelah kanannya itu ada sawah sekitar 15 meteran lah. Karena terjal banget nih. Ke bawah aja kita. Iya, ke bawah. Siapa tuh? Ada yang ngemprokin dari tuh, dari sana. Apa tuh? Kopi. Heeh. Ya, ngemprokin ya. Daerah apa itu? Ada. Tadi emang nggak denger ya? Daerah apa tuh yang tadi kita lewat tuh? Pemakaman ya. Lewat sini. Ke sumber suara mungkin. Hati-hati.
serius. Ombak ya, Bang. Takut jatuh deh. Hati-hati. Aman, aman. Lari. Mana? Gede Oh, gitu, ini, bukan, iya, bukan, iya, poros bukan. Ini besar nih, asli ini besar. Mana nih, Bang? Besar banget ini asli. Apa ya? Kayaknya kobra nih. Besar banget ini asli. Kelihatan nggak? Jelas ya? Koros, oh king koros. Set, lihat. Bentar. Bentar. Tenang. Mana? Ada. Ada nggak, Bang? Oh, Jangan ditiru ya, yang seperti itu. Jadi kalau kita mau ke sawah, perkebunan, jangan pernah pakai celana pendek kayak si A itu ya. Karena emang ini kondisi kita pertama dadakan, kedua kita memang nggak tahu spot, yang ketiga emang kita lagi proses kumpul-kumpul, jadi ya gitulah. masuk jalan.